Scheiße. Muss ich uffilaufen? Die Traumzeit. Ach so, das war das mit den Orlender. Wer? Ach so, natürlich. Kundschaft. Someone's there. Wobei, fahren mer gleich. Machen mer kurz und schmerzlos. Weiter. This douchebag is going down. So, den haben mer da erschlagen. Der brennt ganz munter. Muss ich gleich zulegen. Babe, vorwärts marsch. Damit mer ins Labor kommen. Okay. So, der schnelle Bengel. Deswegen hat er den schnellen Tod gekriegt. Oh mein Gott! Freunde, es rollen die Köpfe. Oder so. Pass auf, die Doppelklinge, wo ich die immer. Mag ich wieder haben. Mein guter Schnitter. Look out! Look out! Keine Panik. How about I do that again? Das Labor. War das so weit? Ich hab ja grad die Schnellreise gemacht. Dann wart mer schon drüben. Oh, du wieder eine Keule. Die Keule, die gar nichts bringt. Wobei, was tut du da? Sie liegt am Boden umeinander. Ich glaub, die wollt sich verführen lassen. Is it safe? Was ist da sicher? Der Tod sicher. Hab ich doch. Was, er wird da runtergerumpelt. Die Damen, die Herren, geht einfach da. Ich wollt schon mit dem Hackel. Warte mal, ich möcht einen Nachschritt. Oder gesucht. And stay down. Hab ich doch. Du bist halt raus, traust dich du nicht. Ich glaub, ich muss jetzt ein bisschen aufräumen. Wie schaut's aus, macht noch was? Pass auf, mein Schnitter. Da is er. Fleischermesser, her damit. Könne mer schon brauchen. Was hol ich jetzt drin, die dumme Kuh? Das, wenn's gleich gesagt hätt. Hätte ich die ganzen Deppen umgehen können. Aber ich glaub, die wollt mir grad zuschauen, dass ich mich obbeplag. We better run! Was sagt sie? Brotzeit, tät ich sagen. You're dead! Ja, pass auf, Doktor West. Wir sind zurück im Labor. Moment, der Geldbeutel. Das ist genau vor der Haustür. So, da gibt's wieder Flintenmuni. Eine Flinte hat er allerdings keine. All right? I thought I was going to die. Wer? Da stirbt einer, ne? Haben wir gleich. Ein Wakizashi. Schau her. Hab ich einen Platz? Polizeiknüppel. Die Kampfsichel. Kein freier Platz, ja gut. Butter der Klump. Herr Doktor, bin zurück. If this mummy has been properly preserved, the DNA might still be intact. This might just work, but it will take some time. We may be able to save this island after all. As for the girl, I need to check her blood. If she's infected, she should stay here. We'll be in touch. How long can this take? Emily's hanging in, but she's sick. Very, very sick. You need to talk to Mowen. Despite what he said, he knows the way to the prison here. He's the only one who can get you in. So you do whatever you have to. Otherwise, nobody's gonna make it. Ein schwieriges Gespräch. Aha. Der sollte, muss wieder zum Rasta. Wie schaut denn aus? Belohnung? Nix gekriegt? Toll, schön. Der geizig. Tät ich moanen, ich krieg noch eine mächtige Waffe oder so. Dabei krieg ich gar nix. Aber friss den Riesensnack. Pass auf, der Rasta-Bua. Wo is denn der? Drunten beim Boot. Das heißt, wir fliegen hoi. Wo war denn die Schnellreise? Ach so, da war's. Despot. Da sin mer. Rasta, wo steht noch? Brothers, you saved my life for the second time, so I owe you one, yeah? Your friend wasn't lying. I do know the way to the prison. It's fucking dangerous, so I don't like to go. But if you want, I take you there. Before we go, though, we gotta stop in town and get some necessary things. Kapitel 15. Gefährliche Wasser. Ja, Rasta, wo möchst du hin? Zu den Slums. Ja gut, wo mer. Listen, friends. There are two things that need to be taken care of before we head out. First thing is gas for the boat. We won't get there on fumes. The second thing is something special for Titus, so he lets us through. Otherwise, we can forget about ever getting inside. So what's it gonna be? Der Kraftstoff. Ja gut. Absolutely. Kriegen mer hin. Okay then. You'll find the fuel at the gas station. If you can find a car while you're there, you'll get back a lot quicker. I keep the stash for Titus in a red container by the seaside hangars. Here's the key to the storage unit. I'm staying here. I'll watch the boat. Good luck. Toll. Ja, pass auf das Boot auf. Wir könnten tauschen. Da kann der den Scheißdreck mache. Na gut. Okay, Leute, sin mer zurück in der Stadt. Das freut mich. Wo so viel los war. So, das wird jetzt, treiben mich durch zur Tankstelle. Und hol ein bissel Treibstoff. Wir sind auf dem Raff aufgelegt schon, oder? Ja. Damn, I'm good. Hey, ja, du, ha? Schleicht ja. Ein Schleichzombie. Schleicht er nimmer. Mit nur einem Haxen. Pass auf, mein Aufstieg. Erhöht die Wurfreichweite bei Volltreffer. Die Dumme is, meine Raserei geht wieder nix. Erhöht die Ausdauer. Oder mehr Gesundheit, was sagt er dazu? Bei Scheiß drauf, Waffen brauchen mer. Da drin lebe ich von der Waffengewalt. So, pass auf. Das war doch die Pumpstation, oder? Kann das sein? Ich glaub, die hätten noch ein paar Aufgaben gegeben, aber kann mir wurscht sein. Bist du tot? Ja! Pass auf, da hinten ist der Geblähte. Da komm ich eh noch. I can't get her out alone. So schnell ist er nicht. Quickly. Wer? Follow me, I'll show you. Wer ist das? Der Young G, wo möchte ich hin? Quickly! I am so sorry. Please forgive me. They made me lure you in here. It's a trap. Los, los, los. This is gonna hurt. Kill them! Scheiße, G. Diese Säcke. Hat mi angeschmiert. Wart einmal. Don't let him live! Der da hinten, der Rotzbua. Who's next? Oder davon. Pass auf, die Rotzbuam. Du wieder Schlung. They made me do this. Kumpel, bist fällig. Don't kill me! Those bandits kidnapped my daughter and threatened to kill if I don't cooperate. Please save her. She's all I have left. Helden und Schurken. Soll seine Tochter befreien. Kumpel, gern. Can't help you right now. No. Please. She needs help. Ja, Volldepp, dein Problem. There was nothing I could do. Ich krusch lieber noch Oleander aus dem Mülleimer. Mein Lieber. Scheiß auf seine Tochter. Benzin brauch ich.